batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Yar fore añára sai e munasabot. Allah subhanahu wa taala ye zibá ayat ehón ainné, "وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي" إلى آخر الآية. Ibá loi agole aró ki munasaba? Asóle ibá loi aró Allah taala ye Nobi alaihissalamore dase tosolli dedde. Tasliyatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nobi alaihissalamore tosolli dedde. Yar agottí uggwá ayat guzori giyé goi, "قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين" dóri e foijjonto riya. "فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم، والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب النار." E ayat inor mazé Nobi alaihissalamore tosolli dil. Hondilla héen hoitó sailé, kuffare Mokka ókkole ziín niki asé, héndilla azabore joldobazi gorér, hítarare bout dhilla buzáiye, tarforeyó no maner. Tarare dase agor agor koum ókkolor azab ókkolore dase hondilla gorí hálak goijjé dé, hondilla gorí tarare azab diyé dé hín daháiye. Toóu zettót no maner, Nobi alaihissalam bicí ocánti ói giyé goi. Nobi alaihissalame tarár imanot bicí háris accíl. 24 gónta Nobi alaihissalamor erada tamanna accíl dé, tará keéne iman aníbo, tará keéne hédayetot táibo, tará keéne dase Islam mazé aibó. Kuforottún, círikottún keéne tará baás aibó, kufor círikore bad diyaró keéne Islam adde imanor mazé goliyaró Allar azabottú basi faribó, e nizor koumor hédayetor fikiror mazé accíl. Kintu tará zettót mazé dhothi roiyé, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam bicí ocánti ói aró boói no fare de héndilla ocánti loi gúrafira gorér. Toi bazu bazu ayat ókkolor mazé asé dé, mani nizoré nize hálakotot félai dibó dé, héddur foijjonto foóñiccé goi, nizor koumor rugardanir zoriya, hédayetor rastar mazé no uçónor zoriya. Engori buzái sailé, engori mesal di buzái sar, hoói sar, toóu zettót no maner, Nobi alaihissalame nizoré nize dase hálak goré dé, héddur foijjonto, héndilla hót foijjonto foóñiccíl goi. Te Allah taala ye bout zagar mazé tosolli diyé dé asé. Eçé yó foóila goijjé, "قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين." Ai Muhammod, tuñí taráre hoói do, nofá nuksan tarár. Tuñí banaiyé dé dase taráre dhor lagaibá dé, mani tuñí taráre azabor, tuñí taráre dase héndilla nizoré dase dhomki do. Tuáñr zimma eddur, tuáñr zimma nizoré nize dase hoctho donnán no. Héen hoi aró tosolli dil. Toi ayat ibár mazé hoitó sádde, ai Muhammod, tuñí ocánti óibar dase, honókkan tuáñttú dase ocubida nola foribó, honókkan tuáñttú dase endilla ocánti óo no foribó, tuáñttú ocánti óo no foribó, tuñí nobi deri, tuñí rosúl deri, nobi adde rosúlor ham óilde endilla. Yar agor nobi ókkol tuñí no hínor obosta zanódde noní, tuáñre zanai dé noní. Aññí hoóde tuáñr age honó nobi, honó rosúl no fathái. Zodi fathái dito óileyo hé nobi adde hé rosúle tuáñr hoctho hín gorí giyé. Nobi ókkolor dase ekkán ciz óilde hoctho hín fayon zon, tokolif hín fa zon. E dóronor nizor koumottú dase hoctho, bictho, tokolif, héndilla ocánti ókkol foon yián óilde nobi adde rosúlor hássa. Te hé bafe tuáñttú no héndilla ódde eri. Hé bafe tuáñttú no dase koume tuáñre dase no maner, koume bor dhilla tora botora hoór, koume tuáñre dase ze honókkan dase erada, niyot, tamannar mazé, tuáñr kerator mazé, tuáñr telawotor mazé, koume dase hámaka ekkána gorí beckom goríbo. Kiyólla cóitane dase hé dóronor ciz hínoré elka goré dé. Héen óile húlasa hotá óilde, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame zeéñtte nizor koumoré hédayetor uore aní no farer, eslar uore aní no farer, kufor adde cirik nifakottú hóthai ar asé, Islam adde ehlas, endilla imanor mazé aní no farer, Nobi alaihissalamor dase ziyán erada tamannar hélaf óiye, híyanor mazé Nobi alaihissalam to beci ocánti mikká óiye. Kiyólla Nobi alaihissalam 24 gónta taráre keéne sóiyi ruwani híyanor mazé beci háris accíl. hítararé héndilla eslaroré ananor mazé bicí mutamanni, arzu tamanna gorí gorí táito. Zeéñtte nuaiyér, edún dase héndilla dase agor agor ummot ókkolor azab, héndilla Allah taallar dase dalail zahira, iínoré dahái dahái aró zettór mazé tarforeó taráre manai nofarér. Nobi aláihis salam bicí ocánti óiyer, Nobi aláihis salam hoódde tuáñtte honó ocánti noforér, híyan nobi ókkolor dostur. Héndilla, aññí ar agottínó, tuáñr agottínó nobi adde rosul ókkol zehón uggúa fathái dite gile, cóitane dase hé nobi adde rosulor eradar mazé, arzur mazé, héndilla dase waswasa ókkol dase koumor kolbor mazé dháli aró nobir mukálef gorí felaitó. Yían dase tuáñr koumor kolbor mazé tuáñr ekkán erada, tuáñr arzu, tuáñr kerat, tuáñr telawot, iín zodi tuñí goró dóite gile, tuñí honókkán telawot goijjó, honókkán dase kerat foijjó, honókkán arzu erada tamanna tuñí goijjó, hé tammá dase tuáñr e cis iínor mazé cóitane koumor kolbor mazé dase waswasa, fosadat, dolalat ókkol dháli aró dase tuáñtti rugordani goríbolla taráre dase toiyar gorí fela. Hétolla tuáñttin hé dóronor cis hín loi aró de honó kisíma ocánti ónnar dorkar nái, kiyólla yían óilde nobi ókkolor dostur, hé dóronor hoctho hín nobi ókkolottú faiyí za foribó. Toi tuñí yó nobi rosul hísabe tuáñttin hé dóronor cis hín ódde ri, zeén zeén niki agor nobi, agor agor nobi ókkol tuáñr agor, héndilla rosul ókkolottú óigiyoi. Te Allah subhanahu wa taalaye Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamore e bafe tosoli dedde, tuáñtte honó ocánti óna foribó, tuñí etminan táko, kiyólla iín ói zade. Iín ói zade. Nobi adde rosulolla iín lazem cis, nobi adde rosul óite e dóronor hoctho iín fa za foribó, no fadde óile ba nobi adde rosul no óibo, kiyólla yar agor nobi adde rosul ziín asé iín bekkúne hén faiyé. Toi kúlasa hotá óilde munasabot, mani yar agor adde ehónor ayat loi munasabot óilde endilla tasliyatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Ehón añára muktasar báfe ekkána gorí sai, alfazor tahkikat. Eçé añára saidde óite gile uggúa lofz aiccé de وما أرسلنا من قبلك من رسول. Uggúa óilde rosul aiccé lofz. Yar fore ولا نبي. Nobi uggúa aiccé. Kintu nobire rosulor uore ki goijjé? Atof goijjé. Ibá óilde atfu nabi ala rasul. Mani nobire rosulor uore atof goijjé de. Hán tóile atof matuf mugayir. Dostur asé de, atof adde matuf, héndilla mani matuf alai, héndilla matuf, e dinó afosor maze gair garo. Hán tóile buzá foribó de, nobi adde rosulor maze hámaká kissú no kissú no bec kom asé. Te yián tó mochúr, baçí gorí hoitó sailé, rosul zibá asé íba óilde hás, nobi óilde íba am. Rosul hoóde هو الرجل المبعوث بشريعة. Notun córiyot loi zibá aiccé íba rosul, nobi hoóde íba agor córiyotore héndilla rewaj dibo, otóba notun córiyot loi ar aibó, yiánor honókkan ki nái, hususiyot nái. Hén óit fare, on óit fare. Te mutamuti nobi adde rosulor dormiyanor maze ayat ibár atof loi buzá zadde kissú forok, e forok óilde yián ki, mane hoitó sailé de asé, umum husus mutlokor nisbot eri. Zedún rosul asé, ín bekkín nobi óibo, kintu zedún nobi asé, ín bekkín rosul óibo de yiánor ki nái, garanti nái. Zen niki insan adde háiwanor dóilla eriya. Ehón añára areggúa lofz sai yar maze. إلا إذا تمنى, e إذا تمنى maze zibá tamanna asé ibá. Hiyar fore zaiyóre ألقى الشيطان في أمنيته, e zibá أمنيته asé ibá. E dunó lofzore loi mufassirin ókkole dui tin dóronor koul goijjé, dui tin dilla hotá hoiyé. Foila nomboror maze hoitó sádde, إذا تمنى mani, تمنى قرأ manir maze. في أمنيته zibá asé, في قراءته r manar maze. Hén tóile motolob óibo de, ai Muhammod, tuáñr agottún honó rosul, honó nobi aññí no fathái, mogor hé nobi, hé rosúl íba aiyé de foijjé de óite gile, híbar forár mazé. إذا تمنى, foijjé de óite gile, في أمنية, híbar forár mazé. ألقى الشيطان, cóitane de asé ki goré? Elka goré. Ki foródde óite gile, híin alada. Mutamuti e tamannar mani قرأ. في أمنية, umniyatir mani قرأته. Yáto kiyé hoiyé de, إلا إذا tamannar mani, tamannar mani تلا. في أمنية mani تلاوته. Hén tóile, hétte motolob óibo de, وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي. Ai Muhammod, tuáñr age honó rosul, honó nobi no fathái, إلا إذا تمنى, mogor zodi híbaye telawot goré de óite gile, ألقى الشيطان, cóitane elka goré, waswasa ókkol, في أمنيته, híbar kera telawotor mazé. Yáto kiyé hoiyé de, إذا تمنى في أمنيته bóilde tamanna zibá niki maruf asé. Arzu tamanna zibá hoó, ar tamanna ziyán niki de asé, asé, e ziyán mochúr tamanna asé, yíanor mani, mani arzu arada tamannar mani. Héttor mazé endilla óibo. إذا تمنى في أمنيته. Ai Muhammod, tuáñr agottí honó rosul, honó nobi añí no fathái, mogor híbaye honó arzu tamanna goijjé de óite gile, cóitane koumor kolbor mazé wasawis ókkol, héndilla de asé, wasawis ókkol, héndilla fasadat ókkol dháli de, híbar tamanna arzur mazé. Yárfore añára ألقى الشيطان, cóitane hoóde dháli de. ألقى, ilkaun masdarottún. Ilkar mani ki hoitó sailé? Ilkar mani óilde رمي الشيء من اليد. Háte honó cis mela maron, háte honó cisore de asé fekon, taré hoóde ilka. Ehón mani óibo de, ألقى الشيطان, cóitane elka goré, mani cóitane mela mare. Cóitane ki mela mare de? Te íbar moful mahzuf. الشبهة والوساوس. Mani cóitane cubahat ókkol, wasawis ókkol manúcor kolbor mazé mela mare. Yárfore añí فينسخ الله، فينسخ. Yansakhur mani óilde يبطل ويزيل. يبطل ويزيل. Mani batil gorí de Allah taalaye, héndilla ezala goré. Yárfore uggwá asé فتنة. Fitna, fitna mani ikhtibar, ibtila. Yar baade to moros, moros hoóde shak, ونفاق، والقاسية, qasiyatun mani الغليظة البعيدة عن الرحمة. Mani endilla sokto ói giyé de, héçe rahmot dhukíbar kissú nái, rahmot gilibar kissú nái, rahmotottú bout dur ói giyé goi. Yárfore asé de, وإن الظالمين لفي شقاق بعيد. Zalimin, zalimin zibá asé íba, zaliminor mani المتجاوزين للحد بالكفر أو الفسق. Ze tará fisko, kufor, nifakor mazé hódore de asé diñai giyé goi, hódore farai giyé goi. Mani fiskor mazé de asé behottor fisko fasek, kuforor mazé de asé hottor kafir, héndilla nifakor mazé de asé be samot bazaiya nifakiri. E durot foóñsi dibar hoóde zalim. Shiqaqun, shiqaqun mani ikhtilaf. لفي شقاق بعيد, shiqaqun ikhtilaf ore hoó. Abar híbar sifot ainné de ba'idun. Mani endilla ikhtilaf, ziyánor zoriya hókkottún, ze ikhtilafe íbare hókkottún durustogíttún asé, bout dure loi giyé goi. De eddúr óile alfazor tahakik eriya. E barir mazé eri, eçe tofsili hotá hono hoi no farir. Yar fore añára ayator tofsiror ikká zai. Kintu tofsiror ikká zaibar age añárattún eçe kessú mahfuzat ókkol, mane mahzufat ókkol. Eçe kessú moful, héndilla fail, e dóronor cis añárattún samne ana foribó. Eén óile añára sai, وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى. E tamanna zibá asé, ibár moful mahzuf eçe. إلا إذا تمنى الهدي والصلاح. Mane هدي القوم وصلاح القوم. Hán tóile tamannar moful الهدي والصلاح. هدي القوم وصلاح القوم, ibá óilde mahzuf. Hán óile añára ibáre mozkur banai diyé tóile, وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى هدي القوم وصلاح القوم وصلاحهم eri endilla óibo. Mane Allaye hoitó sádde, Muhammod, tuáñr agottí honó rosul, honó nobi no fathái, zodi híbaye, hé nobi, hé rosule nizor koumor eslah, nizor koumor hedayotor zodi arzu goijjé de tíle, tamanna goijjé de tíle, ألقى الشيطان, cóitane hoóde dhále, في أمنيته, híbar arzur mazé. Ki dhále de? Hén tóile alkor moful mahzuf. Moful íba ki óibo? هو الضلال والفساد والوسوسة. Héndilla asé, hén óibo. Hén tóile ألقى الشيطان في أمنيته الضلال والفساد والوسوسة. Toi motolob de, ai Muhammod, tuáñr age honó nobi, honó rosul no fathái, zodi hé nobi, hé rosul íbaye tamanna arzu goijjé de óite gile koumor hedayotor, koumor eslar, cóitane aiyóre oçá hottín híbar tamanna arzur mazé, mukabelar mazé aiyóre koumor bútore héndilla asé, zin sorkoc ókkol asé, héndilla hítarar dilor bútore aiyóre, héndilla fasad ókkol, dolal ókkol, héndilla waswasa ókkol dháli diye. Toi hén óile ehón buzír de ki, إذا تمنى-r moful الهدي والصلاح, héndilla asé, alka feelor moful, zar niki dolal, fasad, waswasa, in mahzuf. Kiyólla moful mahzuf de? Makame dalat gorédde. Da makame dalat gorélla. Cóitan hoóde íbaye honódin dase bálair torof no loi zaibo. Kiyólla cóitanor ham óilde bura fasador ki gorón, ya gorón. Hétolla hítar elaka óilde cór fasad óibo. Kintu nobir zibá niki ki asé, tamanna asé, híba hámaka asé, ken óibo, bála óibo. Hén tóile húlasa eddúr ói deri. Esnadut tamanna, tamanni, tamannir esnad nobir kiyá goijjé? Hén tóile nobir arzu hámaka híyan dase bála gan óibo, bála hoóde hédayot adde eslari. Abar eçé hottún Esnadul elka, cóitanor kiyá goijjé? Elkar nisbot cóitanor kiyá goijjé na? Hén tóile cóitan hoóde íbaye cóitani elka goríbo deri, cóitaniyot elka goríbo deri. Hétolla cóitaniyot óilde dolal, fasad, waswasa. Hétolla hoité saidde ki, tamannar moful mahzuf, kintu tamannar moful óilde al-hadiya was-salaha. Kiyólla tamannar esnad nobir kiyá goijjé, nobiye tamanna ziyán goríbo hámaka dase hédayot adde eslar goríbo de. Kintu elkar nisbot cóitanor kiyá zettót goijjé, hétolla híbar moful añárattú hámaka dolalot, héndilla de fasad, waswasa lowa foré, kiyólla cóitane hín bade honókkan elka no. Añára areggwá lofzó sai ammá ze. Illa iza tamanna, e iza tamanna mazé zibá tamanna asé ibá. Híyar fore zaiyóre alqa shaytanu fi umniyatihi, e zibá umniyatihi asé ibá. E dunó lofzoré loi mufassirin ókkole dui tin dóronor koul goijjé, dui tin dilla hotá hoiyé. Foila nomboror mazé hoitó sádde, iza tamanna mani, tamanna qara'ar manir mazé. Fi umniyatihi zibá asé, fi qara'atihir manar mazé. Héntolla motolob óibo de, ai Muhammod, tuáñr agottín honó rosul, honó nobi aññí no fathái, mogor hé nobi, é rosul íbaye zodi foijjé de óite gile, híbar forar mazé. Iza tamanna foijjé de óite gile, fi umniyati híbar forar mazé. Alka cóitanu. Cóitane de asé ki goré? Elka goré. Ki foredde óite gile, híin aleda. Mutamuti e tamannar mani qara'a. Fi umniyati, umniyatir mani qara'atihi. Yáto kiyé hoiyé de, illa iza tamannar mani, tamannar mani tola. Fi umniyati mani telawatihi. Héntolla hétte motolob óibo de, "Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin." Ai Muhammod, tuáñr age honó rosul, honó nobi no fathái, illa iza tamanna, mogor zodi íbaye telawot goré de óite gile, alka cóitanu, cóitane elka goré, waswasa ókkol, fi umniyati íbar kera telawotor mazé. Yáto kiyé hoiyé de, iza tamanna fi umniyati boilde tamanna zibá niki maruf asé. Arzu tamanna zibá hoó, ara tamanna ziyán niki de asé, asé, e ziyán mochúr tamanna asé, yíanor mani, mani arzu arada tamannar mani. Héttor mazé endilla óibo. Iza tamanna fi umniyatihi. Ai Muhammod, tuáñr agottí honó rosul, honó nobi aññí no fathái, mogor híbaye honó arzu tamanna goijjé de óite gile cóitane koumor kolbor mazé wasawis ókkol, héndilla de asé, wasawis ókkol, héndilla fasadat ókkol dháli de, híbar tamanna arzur mazé. Yárfore añára alka cóitanu, cóitane hoó de dháli de. Alka ilkaun masdarottún. Ilkar mani ki hoitó sailé? Ilkar mani óilde ramyu cói minal yad. Háte honó cis mela maron, háte honó cisore de asé, fekon, taré hoó de ilka. Ehón mani óibo de, alka cóitanu, cóitane elka goré, mani cóitane mela mare. Cóitane ki mela mare de? Te íbar moful mahzuf. Ash-shubhata wal wasawis. Mani cóitane cubahat ókkol, wasawis ókkol manúcor kolbor mazé mela mare. Yárfore aiyí, fayansakhullahu, fayansakhu. Yansakhur mani óilde yubtilu wa yuzilu. Yubtilu wa yuzilu. Mani batil gorí de Allah taalaye, héndilla ezala goré. Yárfore uggwá asé fitnatan. Fitna, fitna mani ikhtibar, ibtila. Yar baade to moros, moros hoó de shak wa nifak, wal qasiyati, qasiyatun mani al ghalizatul ba'idatu anir rahma. Mane endilla sokto ói giyé de, héçe rahmot dhúkibar kissú nái, rahmot gilibar kissú nái, rahmotottú bout dur ói giyé goi. Yárfore asé de, "Wa inna zalimina lafi shiqaqin ba'id." Zalimin, zalimin ziba asé iba, zaliminor mani al mutajawizina lil haddi bil kufri aw al fisq. Ze tará fisko, kufor, nifakor mazé hódore dase diyai giyé goi, hódore farai giyé goi. Mani fiskor mazé dase behottor fisko fasek, kuforor mazé dase hottor kafir, héndilla nifakor mazé dase be samot bazaiya nifakiri. E durot foóñsi dibar hóde zolim. Shiqaqun, shiqaqun mani ikhtilaf, لفي شقاق بعيد, shiqaqun iktilaf ore hoó. Abar híbar sifot ainné de ba'idun. Mani endilla iktilaf, ziyánor zoriya hókkottún, ze iktilafe íbare hókkottún durustogíttún asé, bout dure loi giyé goi. Te eddúr óilde alfazor tahakik eriya. E barir mazé eri, ere tofsili hotá hono hoi no farir. Yar fore añára ayator tofsiror ikká zai. Kintu tofsiror ikká zaibar age añárattún ere kissú mahfuzat ókkol, mani mahzufat ókkol. Ere kissú moful, héndilla fail, e dóronor cis añárattún samne ana foribó. En óile añára sai, وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى. E tamanna ziba asé, ibar moful mahzuf ere. إلا إذا تمنى الهدي والصلاح. Mani هدي القوم وصلاح القوم. Hán tóile tamannar moful الهدي والصلاح. هدي القوم وصلاح القوم, iba óilde mahzuf. Hán óile añára ibare mozkur banai diyé tóile, وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى هدي القوم وصلاح القوم وصلاحهم eri endilla óibo. Mane Allaye hoitó sádde, "Ai Muhammod, tuáñr agottí honó rosul, honó nobi no fathái, zodi híbaye, hé nobi, hé rosule nizor koumor eslah, nizor koumor hedayotor zodi arzu goijjé de tíle, tamanna goijjé de tíle, ألقى الشيطان, cóitane hoóde dhále, في أمنيته, híbar arzur mazé." Ki dhále de? Hén tóile alkor moful mahzuf. Moful íba ki óibo? هو الضلال والفساد والوسوسة. Héndilla asé, hén óibo. Hén tóile ألقى الشيطان في أمنيته الضلال والفساد والوسوسة. Toi motolob de, ai Muhammod, tuáñr age honó nobi, honó rosul no fathái, zodi hé nobi, hé rosul íbaye tamanna arzu goijjé de óite gile koumor hedayotor, koumor eslar, cóitane aiyóre oçá hottín híbar tamanna arzur mazé, mukabelar mazé aiyóre koumor bútore héndilla asé, zin sorkoc ókkol asé, héndilla hítarar dilor bútore aiyóre, héndilla fasad ókkol, dolal ókkol, héndilla waswasa ókkol dháli diye. Toi hén óile ehón buzír de ki, إذا تمنى-r moful الهدي والصلاح, héndilla asé, alka feelor moful, zar niki dolal, fasad, waswasa, in mahzuf. Kiyólla moful mahzuf de makame dalat gorédde. Da makame dalat gorélla, cóitan hoóde íbaye honódin dase bálair torof no loi zaibo. Kiyólla cóitanor ham óilde bura fasador ki gorón, giya gorón. Hétolla hítar elaka óilde cór fasad óibo. Kintu nobir ziba niki asé, ki asé, tamanna asé, híba hámaka asé, ken óibo, bála óibo. Hén tóile kúlasa eddúr ói deri. Asnadut tamanna, tamanni, tamannir asnad nobir kiyá goijjé? Hén tóile nobir arzu hámaka híyan dase bála gan óibo, bála hoóde hédayot adde eslari. Abar eçé hottún Asnadul elka, cóitanor kiyá goijjé? Elkar nisbot cóitanor kiyá goijjé na? Hén tóile cóitan hoóde íbaye cóitani elka goríbo deri, cóitaniyot elka goríbo deri. Hétolla cóitaniyot óilde dolal, fasad, waswasa. Hétolla hoité saidde ki, tamannar moful mahzuf, kintu tamannar moful óilde al-hadiya was-salaha. Kiyólla tamannar asnad nobir kiyá goijjé, nobiye tamanna ziyán goríbo hámaka asé, hédayot adde eslar goríbo de. Kintu elkán nisbot cóitanor kezettót goijjé, hétolla híbar mofúl añárattú hámaka dolalot, héndilla de fosad, waswasa lowa forer, kiyólla cóitane hín bade honókkan elka no gorer. Hé noóile añára ehón ayator tukura ibár tofsiroré shortcut or mazé sai. Yáni, وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته hoódde ayator tukura yián. Toi yar agottí mofúlor ziín niki de asé añára hotá tará hoiyí, mofúl mahzuf endilla undilla buli aró híin eddo bekkúnor zikir gorí aró íbar mutaallekat ókkol bekkún zikir goillé ayat yiánor tukurar ebarot endilla íbar tokdir ebarot. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى الرسول أو النبي هدي القوم وصلاحهم ألقى الشيطان في نفوس الأقوام ضلالات ووساوس وفسادات تفسد ما قاله الأنبياء أو الرسل من الإرشاد. Tar motolob óilde, aññí Muhammod tuáñr agottí honó rosul, honó nobi aññí no fathái, zodi híbaye tamanna, arzu tamanna goijjé de óite gile koumor hedayotor, otoba koumor hedayotor adde koumor de asé islah, íbar tamanna arzur mazé cóitane elka goré manúic ólor nufus ókkolor mazé, akwamor nufus ókkolor mazé gumrahi ókkol, wasawes ókkol, waswas ókkol, fasadat ókkol. Ziíne Nobi alaihissalame de asé, ziín niki hoó, héndilla Nobi alaihissalame ze erada goijjé, iínor tin de asé, manúicoré rugordani goríbolla buli toiyar goré. Hé noóile, ehón hotá óibo de keén hoitó sailé, إلا إذا tamannar mani zade tamannaye mochhur, kalimaye mochhur zibá tamanni asé, tamanna asé, íbar mani loidde óite gile. Mani nobi adde rosule honó esla, koumor esla adde asé, héndilla kiyór koumor hedayotor eda goijjé dile cóitane bil mukabel akwam ókkolor de asé, héndilla kolbor mazé de asé, nobir eradar hélaf zaiyóre asé, hodún waswas ókkol dhale, ziyánor zoriya de asé, nobittú ocánti uthá foré. Zodi karahat lodde dile, endilla óibo. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى، إلا إذا قرأ. Zodi foijjé de óite gile, ألقى الشيطان في أمنيته. Cóitane waswas ókkol dháilte, híbar karahator mazé, híbar foraforir mazé. Mani bái, ente wohi ókkol de asé fore, otoba telawot gore, íbar forar mazé, íbar telawotor mazé, koumor kolbor mazé, era ar hodún dháli de goi cóitane. Guyá ke cóitanor ham híyan endilla de, zeén niki honó uggwá manúic ferok bazi gorí aró, cal bazi gorí aró, hánar mazé bic dháli de. Manúic íbar dóilla cóitan, bic doiya cóitan. Zeén niki de asé, Toi almuhim, hotá óilde, cóitan hoó de ibá asé, nizor waswasa loi aró manúic ólore de asé hukum gore, nobire zuthalaibolla, nobir naformani goríbolla, Allar naformani goríbolla, ar aimmatul kufur ókkol ziín asé, aimmatul kufur ókkolor kolbor mazé héndilla bout dilla tana tocni ókkol héndilla elka gore. Hé aimmatul kufur híine de asé, ta koumor dóri híine de supply gore, rewaj de. Héndilla nobir uore, Allar uore, wohir uore bout dilla cubahat ókkol ziín cóitane dháli de híinore de asé, koumor maiddóme zaiyóre de asé, koumor de asé, afosor mazé zaiyóre baçe goi, híinore rewaj de. Ziyánor sababe akol buddí wala asé de, ziíne dalailor mazé Allah taalar nicaniyator mazé de asé, tadabbur tafakkur gorí fare de asé, hítarar de asé, nazarul akol ziyán asé yián, akolor tawajju ziyán asé yián, hotá bala. Ziyánor zoriya manúicore de asé, bekkúnore jahannamor ikká ekká dháili zagói. Mani hánar mazé bic dile, bic háiya hána de háil, bic diya hána háile de manúic more, itarare yó de asé héndilla bic diye fán. Te hotá óibo de, Cóitane nobir eradar mazé, arzur mazé, nobir kerator mazé, nobir telawotor mazé, koumor nufusor mazé zaiyaré ziín niki dassé héndilla etek ókkol de, iínor motolob óilde, goiyá ke cóitane nizor auliya ókkolore, cóitane ziínoré nizor loi fíthor mazé loiyé, híinoré bic diyaré dassé, hámica hámicalla bóli mari féladde. Zeén niki uggúa manúicor hánar mazé honikka bic diyé dé óite gile, bic diya hána íba zodi háiye dé óite gile, hétton manúic íba fúrai zagói. Hána há de háyatolla bóli. Kintu íba bic diyé dé óite gile, bic diya hána íba háile mori zagói. Yá yó wohí zibá asé bóilde abadul abad háyator ekkán dassé cis. Kintu híbar mukabelar mazé cóitane dassé koumor kolbor mazé zaiyaré zibá niki dassé héndilla fasadat ókkol dhali de, wasawis ókkol dhali, íba bic de, bic híba ze kobul goijjé, híte ekkuare hótom. Yar foror ayat, fayansakhullahu, yáni, foror tukura. Fayansakhullahu ma yulqish shaitanu, thumma yuhkimullahu ayati. Yar foror tukura yíanor mazé Allah taala hoódde, cóitane elka goillé yó, yar baade Allah taala hoódde cóitanor elkaat ókkol ziín asé, ín bekkúne Allah taala dassé bilkúl kala kama gorí féla, ezala gorí féla, batel gorí féla. Keéngorí goré dé? Allah taala keéngorí batel goré dé? Allah taala hákimul hákim, Allah taala héndilla dassé kader mutlok, ala kulli shay'in qadir. Allah lái honó befar dó no. Tarfore usulor maiddome zaiyaré Allah taala híinore ki goré? Batel goré. Keéngorí hoilé Allah taala dassé nizor ercadat ókkolore dassé barbar, barbar louthai, louthai loi ané. Héndilla Allah taalar hedayot ókkol dassé, héndilla ayatul hedayot ókkol, héndilla dassé nobir lesanor mazé barbar, barbar diyaré dassé, héndilla ki goré? Híinore, yáni Allah taalaye cóitane ziín elka goré dé asé, fasadat ókkol, wasawis ókkol, héndilla dolalat ókkol, ín bekkúne Allah taala bilkúl hótom gorí de. Kiyólla Allah taalaye nizor ercadat ókkol, nizor ayat ókkol barbar, barbar louthai, louthai dahár. Héndilla dassé, Allah taalaye cóitanor waswasa, cóitanor dassé bura ham ínore boyane wade loiyaré dassé ki Allah taalaye céc goré. Zeén niki sóna hoóde. Kuran Córifor mazé Suraye Arafor 27 nombor ayator mazé asé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة. Yar fore Sura Fatiror 6 nomboror ayat, وإن الشياطين لكم عدو فاتخذوه عدوا. Te e dóronor aró bout ayat ókkol asé, ziínor zoriya Allah taalaye cóitanor elkaat ókkolore dassé, bekkúnore dassé, mosok gorí aró monsuk gorí, bekkúnore mithá félai aró dassé, nizor ayat ókkolor ehkam goijjé, mani mozbut banaiye. Héndilla hotá óibo de, Allah subhanahu wa taalaye cóitane zeto elka goríbo, zeto giya goríbo, kintu cóitanore Allah taalaye híin honó mouka no de, cóitanor elkaat ókkol híin bekkúnore dassé Allah taalaye monsuk gorí félai aró, hóta félai aró, batel gorí, bilkúl mithá félai aró, nizor ayat ókkolore dassé aró mozbut banaiye, ehkam goijjé, mozbut banaiye. Cóitanor elkar agettí aró koumor kolbor mazé híin aró mozbut ói giyói. Ehón añára sai dusra nomboror ayat, yáni, ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض إلى آخر الآية. E ayat ibár sombonde zibá 53 nomboror ayat. Ibár sombonde añára hoiyúm de foila cúrur mazé zibá ليجعل lam asé, lam ibá, e lam ibátte tinnán ciz buzá za. Ekkán óilde tortib, arekkán óilde taakib, arekkán óilde taalil. Yáni taakib buzánor mani Allah taalaye nizor ayatore ehkam gorí baade mozbut gorónor fore Allah taalaye cóitanor héndilla elka ziín asé iínoré fitna banai félaibo. Agottí asé ki goríbo? Allah taalaye nizor ahkamotore muhkam, mozbut banaibó. Ei híyar baade cóitanor elka ziín asé híin, zetarár kolob ma biyaram asé, zetarár kolob sókto hítaralla bóli fitna hísabe banai félaibo. Tóile ehkam age, yiánore fitna banonnan, ibtila, ikhtebar hísabe ano goronnan, yián óilde fore, takibor maana óilde yián. Tortibor maana, yián mazé ekkán tortibor maana asé. Yáni Allah taalaye cóitanor elkare fitna goríbo de. Híin hoóñtte goríbo de. Tortibor silsila ebá foribó. Nobi adde rosulor tamanna ó foribó. Híyar baade bittortib cóitanor elka ó foribó. Híyar baade bittortib Allah taalar nosok ó foribó. Híyar baade Allah taalar ehkam ó foribó. Híyar baade e fitna banon yián ó foribó. Héçe bekkín ekkán ar ekkán aga forot dóitile en nobo, tortib loi aró foribó. Hétte aró bicí hotá óilde talilor maana. Yáni ammá ekkán illotor maana yó buza za. Hondilla hoitále, nobi alaihissalame endilla oinno nobi ókkol, rosul ókkol ziíne zehóno tamanna goijjé de óite gile, cóitan asé yián ammá elka goron, híyar baade Allah taalaye nosok goron, híyar baade Allah taalaye nizor ayat ókkolore endilla muhkam banon, iín goijjé de bekkín kiyólla, cóitanor zibá elka zibá asé, ibáre asé fitna banaibálla bóli, ikhtebar adde ibtila banaibálla bóli, kafer ókkolólla. Hán tóile tinnán maana yián mazé buzá za. Ekkán óilde takib, arekkán tortib, arekkán talil. Kintu tiniyánor bútottu de asé zibá talilor maana buzá, hé lofzó híba lam híba ainné. No fa ainné, no summa ainné. Hán tóile buzá giyé de yiántu talilor maana bicí aham. Sáñte sáñte tortib adde takidor lehás táibo. Kintu ziyán aham asé, híyanor ki icára goríbolla bóli talil ainné. Zeén niki mone goró na hóde. Súraye Qasasor mazé zibá ayat nombor 8 asé. فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وضلا. Híbar mazé yó Musa alaihissalamore Firaunor maincé kiyóre feñçai loiyé? Hóde feñçai loiyé de kiyólla? Tará ducmon bonibólla. Halake ducmon bonibólla hono honikka feñçai nolo. فيكونوا لكم عدوا. Toi íba tarálla ducmon óigiyoi de. Hán tóile takibor maana aiccé, tará feñça loinor fore zibá aiccé, tortib aiccé, kintu de asé eçé hoótte tará ducmon boni giyé de, tará feñça loinor zoriya, ar noóile tará ducmon boni no faittó. Hán tóile tará feñça loiyé, híyar baade ducmon óigiyoi goi. Baad óile takib. Hán tóile héçe tortib ó faa giyé. Illot ó faa giyé kiyólla tará feñça loinor zoriya tará góror mazé de asé bac goijjé, porwaric óiye, ducmon híyanti boni faijjé de, ar noóile no faittó. Héçe kintu lam ainné kiyólla, ducmon Allattú banaitó mone hoiyé de, hétolla bóli feñçai lowa baiyé de, hán tóile feñçai loiyé de no, feñçai lowa baiyé de, taráre, tarálla ducmon banaibólla bóli. Yá yó endilla. Hán tóile húlasa hotá óibo de, Allah subhanahu wa taalaye nizor ayat ókkolore mustahkam banaiyé de, cóitanor de asé elkare de asé nosok gorí aró. Ze cóitanor elka niki nobir tamannar mazé de asé ki óijje, disturb diyé. Hé nobir arzu tamannar disturb diyé de, hé elka híinore nosok gorí, ayatore mustahkam banaiyé de, híanolla, hían kiyólla banaiyé de? E cóitanor elka híinore ibtila de iktibar hísabe de asé nizor buzaibólla bóli. Híyar baade sai, في قلوبهم مرض, ze tarár kolbor mazé biyaram asé. Manúic hondin? humul mutaraddiduna fi qubulil iman. Yáni munafik ókkol. Hán tóile fitna banaibálla buli, Allah taalaye cóitanor elkaat ókkol ze asé né fitna banaibálla buli, ó maincólla, ze maincór kolbot biyaram asé, yáni munafik ókkololla buli fitna. Wal qasiyati qulubuhum, qasiyati qulubuhum hoté misdaq hín, hín humul kafiruna al musammimuna alal kufr. Ze tará hottor kafer ókkol asé, yáni aimmatul kufr ókkol zin asé hín, ar hottor kafer ókkol asé hín, ze tarár kolbor mazé bilkul fattór boni giyé goi, imanor honókkan rasta ére cai ba dhukíbar nái. Hán tóile, wal qasiyati qulubuhum, ar ze tará musammim alal kufr asé, sókto dilola kafer ókkol asé, mani aimmatul kufr ókkol asé, hítaralla de, ze munafikin ókkol asé, hítaralla buli, e fitna hísabe asé, goríballa, Allah taala ere asé, héndilla elkaate cóitanor nosok gorí ar asé, nizor ahkamotor ere asé, nizor ahkam ókkolor ere asé, ki goijjé de, mozbut goijjé de. Yar fore ayat hoódde, "Wa inna zalimina lafi shiqaqin ba'id." Ar zein niki zalimin ókkol asé, zalimottú murad forik dinuwa golibo. Dinuwa golibo. Mani, ze tará munafik asé, ítare, ze tará asé endilla musammimuna alal kufr asé, ítare bekkúnore héndilla golibo, hán tóile tará bekkúne. Hánde tará beci dhoóñr ektilafor mazé asé, beci de asé héndilla ektilaf, héndilla sókto ektilafor mazé, ze ektilafor zoriya tará Allah taalar rahámotottú de asé bilkul kene giyé goi, boite giyé goi, dure giyé goi. Yar mazé ekkán hotá hoó de, "Wa inna zalimina", zaliminottú murad zettót mazé, "lillazina fi qulubihim marad wal qasiyati qulubuhum" óiye, hán tóile "Wa innahum lafi shiqaqin ba'id" hoi faitto. Kintu isme zomiror zagar mazé isme zahér kalla ainné. Te e hotá ánottor icára goríbolla, ítara de asé shiqaqe ba'idor mazé zonor wojá asolor mazé illot óilde ki, ítarar zulum, tarár kufuri. Híanoré buzáibolla buli. Ítarar zulum, tarár kufuri óilde, tarár shiqaqe ba'idor mazé zon, tarár kufuri, hían óilde, tarár shiqaqe ba'idor mazé zon, Allah taalar rahámotottú bilkul dure, hátta zahure dure, yíanoré buzáibolla buli, zalimin buli aró isme zahér yían ainné. Wa innahum óite buli, hían tarár asé, shiqaqe ba'idor híkka asé, tará zonor ekkán illotoré buzá no zaito. Hé noóile ela baçí gorí añára aiyí. Liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lillazina fi qulubihim maradun wal qasiyati qulubuhum. Mani Allah taalaye cóitanor elka ókkolore de asé nosok gorí aró. Bittartib, ala takib, yar bade nizor ayatore muhkam banai. Híyar fore de asé ki gorédde Allah taalaye cóitanor elka ókkol híinoré, ze tarár kolbor mazé biyaram asé, ze tarár kolob beci sókto, ítaralla fitna, ibtila, imtihán hísabe házir goríbolla buli. Híin bekkún gorá giyé de, elkare nosok gorá giyé de, ayatore muhkam gorá giyé de, taráre de asé ektebar goríbolla buli hén gorédde. Yar fore hoódde, "Wa inna zalimina lafi shiqaq." Toi tará zalimin ókkol, tará kafer ókkol, ítara asé hotte jawaz gorí félai, Allah taalar rahámotottú beci dure giyé goi. Yar fore yar mazé ekkán hotá hoité mone hoódde, e zagar mazé aiyaró, yáni ayate dinuwar cáne nuzulor sombonde tafasir ókkolor mazé mufassirine hozorot ókkole bout dhilla asé, kissatul Goranik buli hoiyar ekkán kissar sombonde hotá tará hoiyé. Kintu híin añáttu bála no lage. Kiyólla húde mufassirin ókkole hotá híin aní aró kissatul Goranik aní baade. Fottek mufassire iínor honó asól nái. Iín mursal, iín moudu, iín thík no, hénko fottí zone nukso sabit goijjé. Héntolle hítara fottí zone cis híanoré Mouduátor bútottú cúmar gorí, yían ma nuksa zettó sábot goijjé, hé dóronor cis yían eçé ar zikir no gorí. Yáto hé dóronor cis hín añára zodi zikir gorí de, añára zodi hín amma asé añára lami de thíkile, añára dóilla komzur iman olla cúndor no óiyo. Hétolla no aní de. Tarfore añára cis hínore zodi samne rakí aró guftogu gorí de thíkile, héttam mazé asé hínore hákiyot mani loi yían hoddé thíkile, héttam mazé nobi hoóde íba añárar akida, nobi hoóde masum. Kintu añára zodi hé dóronor kissá hínore loi añára átolloi gúrafira gorí de thíkile, héttam mazé nobire masumiyotottú niyalai aró de asé asir híkka loi zar fán óibo, teli dir fán óibo. Yían añárar iman olla, añárar asé bóbiccot, añárar mustakbol olla bóli asé, añárar honó háinna tade hín lekkán hás. Aró hoitó sailé Kuran Córif mazé, Súraye Najm mazé, "وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Nobi alaihissalame ziín hotá hoiyé, ín bekkín Allah taalar hotá loi hoóde. Hán tóile kissatul Goranik mazé ze kissá hotágin nobi alaihissalam zubanottú noille bóli hoó, e dóronor cis ín bála no. Inor zoriya ayator muhálafot. Hén tóile ayator muhálafot on, nobir masumiyotor de asé hélaf on, baade de asé e dóronor cis ín bekkínore samne rakí kissatul Goranik ziyán asé, yíanore ar zikir no gorí. Hétolla híanor tofsil, híanor hákiyot ki no hoilam.